Næst kemur hann Magnús Sverrir Þorsteinsson sem er forstjóri Blue Car Rental og hann ætlar að segja okkur frá öruggum bílum í óöruggum aðstæðum. Við höfum sannarlega orðið vör við það í fjölmiðlum að hérna og sjálf bara keyrandi á vegunum að bílum fjölgar mikið frá bílaleigum með ferðamönnum og ekki bara sumrin heldur líka á veturna og mjög brýnt að sinna huga vel að því að fræða alla þá alla. En ég ætla ekki að fara fleira, fyrir þess að þú ætlar að segja okkur frá þessu, gjörðu svo vel. Það held ég, eins og ég sá við þá var þetta myndir af vettvangi á starfsemi Blue Car Rental. Við áttum alltaf nema hestana, við áttum ekki til þeim. Ég ætla aðeins að fara yfir erindi varandi örugga bílalögu bíla í óöruggum aðstæðum og hrikalega gaman að vera með ykkur í dag og ég þakka trausti sem er mér sýnt að flýta fyrir ykkur skemmtilegt erindi. Aðeins okkur, aðeins Blue Car Rental, stofna árið 2010, fjölskyldi fyrirtæki, mikið, erum að vera 10 ára gömul. Það mikið fjölskyldi fyrirtæki að mamma situr með mér á fremsta bekk. Hæ mamma, gaman að sjá þig. Við byrjum með 5 bíla í upphafi og þetta er stækkar náttúrulega rosalega hratt, mikil vegferð, mikið gengi á og 2018, 19 og 20 erum að halda cirka sömu stærð og bílarnir eru kringu 2000 og öllum stærðum að gerðum. Síðast ári yfir 100.000 viðskiptavinir sem heimsóttu Blue Car Rental, jafnvel fleira á þessu ári, margir góðir, aðrir verri og því miður margir slæmir einnig. Vel að annað 1000 tjón ára 2019. Til að setja það í samhengi þá var það cirka 2% á öllum okkar leigum. Mörg hver náttúrulega smáar sjálfsög en önnur stærri. 39 altjón á bílum. Einhverju tilfellum slysa fólki. En að þessu 39 altjónum er þetta 0,1% cirka af öllum útlegum hjá okkur. Ekki stór tala af heildinni. En 39 altjónum bifröðum er gríðarlega mikið. Og ég hef 600 framrúður. Og það er eitthvað sem segir mér að sé eitthvað að vegum landsins þegar eru að brotna rúmlega 2 rúður á dag hjá okkur út á steinkasti. Og margt fleiri, ég geti aldrei endalst áfram með það. Við erum með nýlegasta bílflota landsins. Milli 70-80% okkar flota er 2018 og 19, þannig að við erum gríðarlega örugga bíla. Hjá okkur vinna yfir 100 manns svona heilt yfir árið 70-80 en fyrir mest upp í 100 og við erum með alls konar, erum að vinna alls konar málum í okkur, við erum raunin með allt nema bílasölu. Við erum einn stærsta bílalega landsins, ég heldur séum eins og fjórða og langstærsta lokal bílalegan eða ég má sletta það svona heima tilbúna bílalegan en það er aldrei verið markmið og ég hef alltaf sagt að það er aldrei markmið að vera stærstir hins vegar alltaf að vera bestir. Og hvernig verður maður bestur í einhverju sem er mikið samkeppni, margir að bjóða upp á sömu vöruna, svipum verðum, jafnvel á sömu staðsendingunni? Jú, með því að vera með besta starfsfólkið, öruggustu bílana, bestu þjónustuna og vera frábærir í forvörnum. Við erum bílalega í dag sem rekur vikjar og sprautuvestaði, þannig að ég geti rétt ímyndað okkur hvað forvarnir skipta okkur miklu máli og hversu mikilvægt fyrir okkur er að bíllinn komi heitleim, bæði að bíllinn skili sig heitleim, kúlinn skili sig heitleim og upplifan hans verði góð. Það skiptir okkur öllu máli og við leggjum mikið upp úr því. Í ár eru orðin hluta af vagonum, við erum gríðilega stolt að segja frá því. Eina fyrirtæki sem hefur ríkt er komin mikil forvarna menning og trúið mér fyrir 10 árum síðan þegar við vorum að stofna þetta og einhverju sagti mig að ég var alltaf erindu forvarnir, ég er leið á honum, ég get alveg lofa okkur því. En hingað er komin og við erum búin að þróa ótrúlega skemmtilega hluti í okkar fyrirtæki. Við erum komin öryggisstefnu, öryggisnefnd, þjónustefnu, fræðslustefnu, bæði almennt og í forvarnamálum og margt fleira. Við erum alltaf að bæta ykkur að gera betur. Ég veit að við erum ekki komin ykkur að tala hvað við erum að gera innan hús. Ég ætla meira einbeita mér að því hvað við erum að gera gagnvart ferðamönnum.
það svona flestir sem áhuga því en við erum að gera hrikalega góða hluti innanlands og ég vildi innan okkar fyrirtækisins og ég vildi að það kæmi líka skýrt fram hvað við erum að gera þar. En við ætlum að einbeita okkur á ferðamanninum í dag. Ágúst Móasen, sérfræðingur í forvarnamálum, spurði mig einu sinni fyrir hvað stendur Blú. Og mér varst að frábær spurning og hvað var að gera í samfélagslegri ábyrgð. Það er oft mælst mikið af fyrirtækjum í hinu og þessu, hvort sem það tengst styrkjum með einhverjum ábyrgð, en suður frá við erum að kepla þeim. Við leggjum mikið upp úr því að styðja við samfélagið og gera vel og ég held að þetta ramma ágætlega hvað við erum. Við erum heiðilegt og algjörlega sjálfstætt fyrirtæki með mikla samfélagslega ábyrgð og eins og ég sagði áðan, við erum að vera 10 ára og við höfum lagt upp úr frá fyrsta degi að láta gott á okkur leiða og gera vel í öllum þessum málum. Fyrstu árin. Langar bara eiginlega að byrja að fara að hlæja líka, sko. Það eiginlega gaman að hlusta fyrirlesturinn á Elvaðan að hérna, ætli ég hafi ekki verið sér yfir maður að byrja með. Mjög erfiður og vildi mikið og allt svo leis. En auðvitað var þetta einfaldur rekstur. Við byrjuðum með eitt stykki af hérna, fjóra bíla þessum fallega bíla hérna, Suzuki Jimmy og vorum eitt Hyundai Tucson. Hann hefði átt að vera hérna, hann var bara þá illa farin ég gat ekki sett hann inn. Vel skemmtur og laskaði kallgreif og við eigum hann ennþá en hann ekki til leið, ég get alveg lofa eitthvað því. Þarna var harki bara þannig að koma út öllum bílum. Það var basically bara þannig að ég var þarna á þessu tíma var ég sjálfur að þrífa bíla. Ég var að leiða bíla, svara e-mailum og þykjast geta allt. Og á sama tíma að spila fótbolta með besta fótboltalið á Íslandi, Keflavík, sjálfsögðu. Þarna held ég gæti allt 27 ára gamall, en það var aldrei ekki svo einfalt. Forvarnir ekki ofalega í okkar huga og ekki stoltur að segja frá því. En þarna snýrist þetta bara að koma bílnum út. Viðskiptum við að búin að sína okkur ökuskírteini, búin að hvetja undir samninginn, búin að borga, þá mátti hann fara. Við krossuðum bara fingur og kemum heill heim tilbaka. Þannig var þetta bara, þannig byrjaði þetta og gaman að horfa tilbaka og hlæja að segja þessu, en staðan þannig og ég ætla ekki að ljúga neinum með það. Vaxtarárin, ótrúlegu hraði sem að fyrirtækið að vaxa á, rosalega margar hindranar á leiðinni, mikill krefjandi tími og fyrirtækið stækkar alveg gríðarlega. Við tvöföldum okkur hverju ári, það þýði bara eitt að við þurftum að bæta okkur gildum, við þurftum að bæta okkur meira fólki og þetta var miklu meira heldur en að kaupa bara bíla, við þurftum að kaupa bæta við okkur allt tengt hérna því sem við vorum að gera. Það var ekki nóg bara að segja, kaupa bíla, kaupa GPS eða geða batabílstóla, við vorum að láta allt annað fylgja með. Þetta var mjög krefjandi tími, þarna vorum ofta plástra, við vorum ekki að hugsa nóg stórt, bara að vera kofara næsta dag eða þess háttar, staðið fyrir að í dag er hugsa nóg orðið miklu lengri og miklu meira fram í tíman. Svo kemur jafnvægið, breyttar áherslur, kemur ný sýn með nýju fólki. Hluta þessu fólki situr hérna með mér í dag. Ég veit ekki hvort að það komi hingað því að þurfti svo myndi sleppa að vinna og vera ekki með kulvinni starfi. En gaman að sjá þetta, það er ótrúlega mikið af flótti fólki sem hefur komið að þessu hjá okkur í Blú og það hefur verið mikill þroski og lærdómur á þessu tíma. Fyrirtækið hefur, við fórum að einbeita okkur meira hvað við erum að gera innan hús sem hefur síðan skilað okkur út í það sem að, hérna, út í viðskiptarins og við fórum að einbeita okkur að kaupa nýja bíla, nýja bíla, eðlilega allir bíla dekkjaðar vel, allt viðhald bílum stórbætt og förum svo í framhaldi í frábær samstarf með Vís sem að nær svona, myndi ég segja þó sem ég búin að vera Vís í 7-8 ár en þetta frábær samstarf nær kannski 3-4 ár tilbaka þar sem að við höfum verið að greina betur bæta og virkilega leggja okkur fram að gera vel í forvörðum. Og í framhaldi því verður þetta bara hluta okkar menningu og framtíðarsýn að sinna forvörðinu vel. En af hverju forvarnir? Hrikalega stór spurning og það er hægt að svara mörgum spurningum með þessu. Fyrst og fremst er ekkert mikilvægra heldur en að tryggja öryggi ferðamannsins, skilunum heilum heim og sömuleiðis bara út í samfélagi og almenning. Við drögum lærdóm að hverju slysi, því miður, ég rekstri þá maður ofta að reka sig á til að læra og við höfum sannlega lent í því, við höfum fengið nokkur slæm slys því miður en við höfum enga síður lært líka gríðarlega vel að þeim og við höfum alltaf spurt okkur, var eitthvað sem við hefum getað gert betur, hefðu getað komið í veg fyrir þetta eða er eitthvað sem við getum hreinlega ekkit gert í þessu en við höfum alltaf að reyna gagnrýna sjálf okkur að reyna að gera betur. Áskorunir hröðum vexti, eins og þeir eru búin að sjá að vegferðin okkar hefur verið mikil
mikil stækkun, mikil þróun, mikil hraði og það klárt mál á þeim tíma auðvelt að gleyma sér einhverju. Til að byrja með varum við ekki svona að gleyma okkur, við vorum ekki að sinna nógu miklu forvörðum en í framhaldi kemur vakning og nú þó við séum ennþá sér svipuð slys og fyrir 10 árum þá okkar nálgun og hvernig við reynum að fanga athygli viðskiptavins miklu meiri og betri heldur en var áður. Og ég mun örugglega nefna það orð aftur í dag, hámarsræði, það bara númer 1, 2 og 3, það kemur í vega fyrir svo ótrúlega margt hjá okkur. Nániður hámarsræða, það minkar slys til muna. Mér þykir svolítið væntu þennan punkt, samkeppni í forvörðum. Já, það það. En auðvitað á það ekki að vera. Ég hef aldrei sitið með einu mann einu frá einni bílalögu. Tryggingar hafa aldrei kallað okkur saman til að fara yfir ykkur ákveðið mál. Þetta hagsmunamál allra landsmanna, hvort sem það bílalögur eða eitthvað annað. Við viljum að forvarnir séu í lagi og þarna kalla ég eftir að við gerum bara miklu betur. Í darun og veru vitu við ekkert. Ég taldi upp ykkur tjón á hann, hversu mörg þau eru og hvað þau lendi. Ég veit ekkert hvort þessu gott eða slæmt. Einu sem ég veit að við erum að vinna í forvarnamálum, við erum að reyna að gera það vel og ætlum að gera enn betur. En ég veit ekkert hvort að einhver önnur bílalega út í bæ er að gera vel eða ekki. Þannig að það væri stundu gott að hafa smá samanburð. Mest frábær punktur á Kristján að ná að gaman hlusta á hann. Var þetta tækifæri forvörnum? Klárlega tækifæri. Eins og ég sagði byrjun, við ætlum að vera bestir í forvörnum. Við erum það kannski ekki í dag. Við erum að leiði nánga og munum verða vonandi framtíðinni. Þarna sjáum við bara fram á að lækka kostnað. Hver elskar ekki að lækka kostnaði fyrirtækjarekstri, það ekkert skemmtilega. Við sjáum fram að hérna, bara ánægði kunni, færi slys og tala ekki þessi blessi auðgjöld sem eru mjög háið á bílalögum og ná þeim niður. Rými fyrir öryggismál í harnandi rekstri? Eins og flesti þekkja 2017-19 er búið erfur rekstur bara hreinlega í ferðamannabransunum hvort sem það er tengt hótelum eða bílalögum. Og við höfum fundið það eins og allir aðrir en við höfum alls ekki gefið eftir forvarnamálum við bætt í og það skilaði okkur bara mjög góð ári 2019 að bílarnir okkur komið betri ásökumalagi og við gátum nýtt það betur. Þannig að hér ætlum við að bætt í og það klárlega hér ekki rými fyrir að draga saman einu en einu leti. Að því að tala forvarni þá vil ég endilega taka aðeins fyrir samstarf hjá Blú og Vís að því við vorum svo almennir að bjóða mér í dag og erum aðeins að tala það. Helgi alveg rólegur, ég ekkert að vera að taka því í gegn. Lans að fara í reynir. En okkar hérna, tryggingumumhverfi hjá bílalögum er alveg flókið og ég ætla svo sem ekkert að fara neitt nánar út í það, það er efni í annan fyrirlestur. Við erum að iðgjaldin okkar stæðsta einstakki kostnaðilegur og grillust ég ekkert að skjóta og vísa eitthvað með því, þeir eru samt teknir að hafa okkur, ég veit það. En ég ekkert að setja eitthvað sérstaklega út af það, en við erum að senda viðskiptunum frá okkur og við þurfum að treysta það þegar hann er farið frá okkur. Hann skilir sig tilbaka á heilum bíl og ekki búin að slasa sig. Þannig að það er ofta tíðum ekki okkur höndum hversu slæm tjóna yggjöld koma til okkar. Þannig að er mjög leiðilegt erfitt getur verið í miklu rekstressu í okkur með mikla veltu, mikla starfsmönnum og okkar einstaki kostnæðilegur, stærsta einstaki kostnæðilegur snúist að hluta til hefni. Það getur verið mjög erfitt. En hver ber ábyrgð á öryggi ferðamanna? Er það bílaleigan? Er það Blue Car til þessu tilfelli? Að ferðamaður skýli sér heilum heim? Nei, aldeilis ekki. Það fyrst og fremst hann sjálfur. Hann þarf að sjálfsögðu að virða og haga sér eftir því að hérna, hvernig bara veður og vindar eru og fylgjast með hérna, hvað í gangi og keyrir svo maður og tala ekki minn að blessa hámassa sem við erum alltaf innbrá við hann og þannig erum við mitt í þeirri stöðu, við fáum við, er þetta góðu viðskiptavinur, er hann þokkalegur, er hann heila slæmur og það bara allur gangur því og það til dæmi það að við sendum út veður viðvarnir, jafnvel höfum sambandi fólk á þegar ákveðnum stöðum eða hreinlega þegar að leiða bílinn að það sé búið að spá slæmi veðri, þá segir stundum viðskiptavinur okkur, nei, ég er búin að bóka mér hótelan og ég er að fara þangað, ég er búin að borga það. Nei, þú ert ekki að fara þangað, það vont við. Jú, ég víst að fara þangað. Þannig að það ofta tíðum merkt með viðskiptin sem hreinlega hlustar ekki. Það eru miðlar, Safe Travel og aðrir miðlar, við notum Safe Travel óspart, notum það mikið og Road.is og Veður, þeir eru bara að gera frábær hluti og ég bara nota tækifæri til að hrósa þeim. Tryggingafélögin, Vísa ásamt öðrum, værum við til að sjá miðla frekar upplýsingum, deila gögnum, þeir eru með öll þessi slysin að borð, við fáum þetta ekki alltaf til okkur hvernig tildrögin verða, þannig að ég var til að sjá þau koma ennþá sterkara með okkur.
og hérna, það hefur verið mikið umræða í þjóðfélaginu varandi erlenda ferðamenn, bílalegu bíl og allt þetta, þannig að ég var til þess að tryggingafélög koma bara miklu sterkar þarna. Allir aðrir aðilar innan ferðaþjónustunar, við þurfum að leggja stöð eitt og tryggja öryggi viðskiptanna. Svo er náttúrulega stjórnvöld, risaðilan sjálf. Við þurfum að hugsa miklu lengra og við þurfum að hérna, horfa stóru myndina, ekki vera plástra eða laga eitthvað til, við þurfum að horfa fram í, miklu lengra fram í hérna, framtíðina. Og stjórnvöldin þurfa sjálfsögðu að fæða vegagerðina ennþá betur. Það er nú aðeins eitt sem tengir bílinn saman veginn og það er vegurinn sjálfur. Þráttur allir þess aðeins að leggjast eitt, þá er ótrúlegustu hlutir sem gerast. Ótrúlegustu hlutir. Og hérna, þessar þrjár myndir eiga það sameiginlegt að það eru allir, það eru, voru allar fréttaefni árið 2019 og því miður allt bílar frá Blúka Rental. Þessi hérna, við köllum hann flugbílinn, gerast út að granta því munum sennilega eftir þessu. Ég veit að Úlfari Toyota er mjög ánægð með þessa mynd, hvað rafbílinn drífur langt. Við vorum ekki eins ánægð með að þessi einstaklingur var búin að bíli 90 sekundur og við gátum, hefðu við getað gert eitthvað það. Ég held að þessi mann hef ekki verið viðbjargandi, ég held að það sé nokkuð ljóst. Við vorum ekki verið að breyta neinu. Þetta var hins vegar hérna, sennilega líklega óopnu, þetta var líka Toyota raf, nei, ég segi svona. Að hérna, þetta var, við köllum að brunabíl, það var bara heila að kvikna í honum, það er ennþá verið að rannsaka hvað gerðist og eflaust ekkert hægt að gera þarna. En svo það crossoverin fræga. Við erum búin að sjá sko 10 bíla frá okkur á síðustu 10 árum og vaða þarna út í. Fyrsta lagi óskum eða köllum við eftir að menn fara að grípa til aðgerða og fara yfir, hérna, passa upp á að svona hluti gerist ekki. Því að hreinlega í þessu tilfelli á annarkort bara að vera að loka þarna eða við séu komna brýr. Og þessi einstakling var tjáð það að nætti ekki vera þarna en samt sem áður fórum nákað og þau eru bara heppin að hreinlega vera líf í dag. Talandi um aðgerðir, hvað er það sem ógnar öryggi ferðamanna? Jú, það er vegakerfið og það er veðrið. Það er fátt annað, þetta eru helstu hlutinir. Yfirskriftin, öryggi bílar í óöruggum aðstöðum. Við erum með vegakerfi, við erum með þröngavegi, þjóðvegurinn er þröngur, við erum með malavegi, flestu vinsælustu ferðamannastöðu landsins erum með malavegi, ég sagði eitthvað frá rúðanum á það, það er brotna í gríð og erg. Það er 2020, við erum ennþá að tala með innbreiða brýr, ótrúlegt, þetta á ekki verið til. Það er vegamálunir slæm, mörgustöðum. Og eins og flesti þekkja þá er komin öryggisbúnaður í marga bíla þetta sem að tengir þið við hérna stikurnar á götunum og við erum í hjólfur. Að það er ekki lengra að leita lengra heldur en að Reykjanesbrautinni það sjá að það er ekki lengra að tala símón og vera að keyra í hjólfurunum. Nei, ég segi svona. En þeir eru oft, það er hjólfur á mörgum stöðum. En ég ætla að rósa hérna því að varandi veðurfara, það er Reykjanesbrautin aldrei eins og oft lokuð og hreinlega í vetur og hver mann eftir því fyrir ykkur 15 árum að Reykjanesbrautin hefur verið lokuð út af veðri. Mér er staðalega frábært. Talandi Reykjanesbrautin sem að allir hérna keyra eflaust nokkur sinnum eða mikið og bindir saman bara allt samfélagið, þá verði ég að minnast á það. Þar var gripið til aðgerða og þar er bara raunverulegur árangur þegar gripið til aðgerða. Og hann er sýndur bara nákvæmlega hérna. Ekki eitt banaslys á tvöföldum vegi frá opnum. Þannig var gripill aðgerða, stóra, ég veit það, en samt sem á 20 ára setna er ekki einu sinni búið að ganga frá tvöföldin alltaf klárana. Þannig að þegar við þurfum að hugsa stærra og við þurfum að ganga lengra. Oft spurt hvað við erum að gera í foreldrum. Í dag erum við með heimasýn okkur á 5 tungumálum. Leigusamningurinn er á 5 tungumálum, þannig að við reynum að ná til sem flestra. Viðskiptavinir hefur samband og fær upplýsingar á fagfólki og við gefum honum upplýsingar Safe Travel síðuna fyrsta. Þetta er klóku viðskiptavinir að bókara sjálfsögur bílinni á bestu bílalögunni Blúka Rental. Þá sendum við til hann sérstaka forvarnasíðu sem við erum búin að hanna. Viðskiptavinir byrjar að undirbúa ferðalagið. Aftur sendum við ofta tíðum bókarina með löngu fyrirvara. En þegar komum við á þennan tíma þá sendum við honum upplýsingar og hraðakstur, þröng á vegi og aftur hvað þarf að varast. Viðskiptavinir mættir á staðinn, förum við bæklingi með honum og sýnum honum forvarnabækling og ítrekum hvernig veður og á hvað tíðarfari hann er að koma. Og viðskiptavinir fer í ferðaleið.
þarna er hann bara kominn á þann stað, hann búinn að fá frábæra þjónustu hjá okkur, kominn nýja bíl, að leggja stað í ferðalagið og einu möguleiki fyrir okkur að hafa samband við hann hreinlega að senda honum tölvupóst ef einhverjar veður viðvaranir eru. Á þessu tímapunkti hann farið frá okkur og við vitum ekkert hvað verður hann. En hér ætlum við að kynna nýtt sem við erum að fara stað með. Við erum að hanna app sem heitir Blue Sea og það samnefna af Blue og Zero. Það sem við munum veita viðskiptunum raunverulegar upplýsingar á raunverulegu stað og stund og til raunverulega viðskiptina. Gjörðu svo vel. Þetta er algjör bylting, þetta er algjört forvarnarapp og við ætlum að vera, þetta er algjörlega hugsandi þess að vara við hættum á ákveðnum tímum og ákveðnum stað. Við ætlum ekki að fara að skamma þegar hann kemur ef hann lendi í ykkuru, við ætlum að sporna við að hann lendi í því. Og þetta er svona okkar, bara já, við erum bara að raunna að vera að koma sér þannig fyrir að þessi einstaklinga sem eru út á götu fáu bara frábæra upplýsingar á rauntíma og á þeim stað sem eru nákvæmlega á þeim tíma. Aðeins í restina varandi núlstefnu sem frábært að heyra frá Landsvirkjun og fleiri ætla innlega hjá sér. 2020, frábært hérna ár. Við ætlum að setja Zero Accident Policy á Blúkarendal. Við erum að byrja þetta er markmið, krefjandi, gríðarlega. Hvort að takist einhvern tíma, verður tíminn að leiða ljós. En við ætlum allan að fá viðskiptavinum með okkur í það. Að stuðla þessu og vera meðvitur að við séum að reynda og eins og segja, þetta er staðista markmið sem Blúkarendal hefur sett sér og það að núllstefna slysja okkur. Áður við hrúum við spurningum hérna, þá ætlum ég bara raun og vera hérna þakka fyrir mig, nú sjáum við hvað við erum að gera, hvað er hægt að gera, við ætlum að reyna að gera betur á morgun heldur við erum að gera í dag. Við spyrjum tilbaka bara fyrir alla þá sem eru hagsmunaðalir í ferðaþjónustunni. Hvernig ætla aðrir að taka þátt í þessu og gera vel? Við erum allan að reyna okkur besta og ég held að sé að gera mjög betur eða að hugsa stærra og fáum fleiri í lið með okkur. Takk fyrir. Kærar þakki fyrir virkilega gott erindi og upplýsandi. Ég hef nú oft velti fyrir mér hvernig tekið á móti og þetta verðist vera alveg til fyrirmyndar. Við höfum eiginlega ekki tíma fyrir spurningar eða brennur einhver ein svona alveg á einhverjum í salnum. Búnað bílanna, hvaða stefnu þið hafið varandi innleiðingu á nýri tækni í bílanna sjálfa, myndavélar, áfengislása, hraðatakmarkar, eitthvað slíkt? Er einhver stefna í gangi? Já, við erum alltaf að byrja á þessu appi sem við erum að gera þarna, en auðvitað ég næ ekki alveg hvað ertu að meina. Er einhverjar hugmyndir að hafa áfengislása, myndavélar eða ferilögtun í leigubílaleigubílunum og svona línuskynjara og eitthvað fleira slíkt? Góð spurning. Ekki miklar áætlanir allan það, en tengt áfengismálum og fleira, þú veist, við náttúrulega þurfum bara lesa í aðstæðu þar, en erfitt að fylgjast með því þegar viðskiptavinir fara frá okkur. Takk. Heyrðu, þá þökkum við bara aftur fyrir. Takk fyrir. Og vindum okkur.